موجودين دونك توا في وسط كرهبتنا توالت من برا كيما شفتوا ومن الداخل لومباتمون زاد 9 سنتي برشا. كي نشوفوا الكاباري النتيجه ربحنا في ذا وما تقولش علينا في كرهبه باللي ديمونسيون هذم اكثر شويه من 4 متر في الطول، خاصه كي نشوفوا عرض البلانش دو بور هذه قلت لكم عرض وفيها برشا من الداخل. الشيء هذا يتحس عندنا البلانش دو بور عريضه تقولش علينا في كاتيجوري او دسو كاتيجوري دون كومباكت ما عادش في سيتادين قد ما هو l'écran هذا كبير. عرض زاد la console centrale هوني avec cet accoudoir avec un très beau design هو زاد سبورتيف خاطرو داير شويه للسياق البارتي هذه ونلقاو l'écran دايره للسياق. دونك عندنا un très bon accès pour cet écran tactile 8,8 pouces. تحت منه نلقاو الفلس نتاع الكومبيني دو كليماتيزاسيون وانا هذه حاجه تعجبني خاطر ولا في برشا كراهب نلقاو الكليماتيزاسيون في وسط l'écran et c'est pas très pratique الحقيقه. دونك هوني نجمو نختاروا بسهوله لا température نتاعنا la puissance de la climatisation avec ce combiné هذا. la planche de bord ماشيه الكلها en angle droit. وني عندنا les deux aérateurs نتاع لو باساجي مزيانين خاطر مربوطين ببعضهم avec du noir laqué داير بهم. من غير ما نقول لكم الجوده خارقه العاده. on est dans un premium allemand. عندنا حتى من هوني sur la planche de bord un plastique moussé كيما la casquette هوني نتاع لو compteur. un compteur ديجيتال فيرتوال كوكبيت اكثر من 10 بوس اكبر حتى من ليكرون هذا واضح ياسر. نلقاو لي دوني الكل نتاع كرهبتنا افيك لورديناتور دو بور ومزيان برشا فريمون الشكل نتاعو افيك لي دو ايراتور دير كي سون انتيغري اوتور دي كونتور دايرين باللي كونتور هوني افيك سيت بارتي غريز ملونه دونك يعطي احساس نتاع ان فري كوكبيت افيك سو فولون سبور ا مي بلا هوني. دونك امبيونس تري سبورتيف كيما من البرا سور سيت نوفيل A1 وخاصه اون فينيسيون اس لاين. Alors pour les options, on a la caméra de recul في وسط l'écran نتاعنا, Apple CarPlay et Android Auto, زاد le démarrage sans clé, la clé intelligente وبالطبيعة une boîte automatique sur toutes les versions نتاعها. مادامنا نحكيو على البواد بالنسبه للموتور عندنا موتور TFSI avec donc une boîte automatique à 7 vitesses. عندنا un comportement routier هايل الحقيقه ما عنده حتى علاقه مع les autres citadines non premium. العرض والسورت دو غرافيتي يعاونوا كيما سافوار فير اودي على لي A3 تجربه كبيره دونك في الكراهب الصغار. دايوغ لا 3 كانت لا بروميير كومباكت بريميوم. زاد على هذا اللي اليوم في الفيرسيون نتاعنا اس لاين عندنا ان شاسي سبور تري ديناميك. Donc cette nouvelle A1 بالطبيعة c'est du luxe, c'est du premium, de la qualité allemande avec un excellent confort et comportement routier كما قلت لكم. وتوا داخلين للتيرمينال اودي وين باش نكملوا حلقتنا. Alors موجودين توا مع امير العمروسي براند مانجر اودي. امير كالعاده كيما مستانسين نعملوا نكملوا حلقتنا اليوم معاك انت باش ناخذوا اكثر معلومات sur cette nouvelle A1, le retour de l'A1 في تونس. Exactement, مرحبا بك صدري, c'est toujours un plaisir. La 1 c'est un modèle qui est différent اللي لقى الحظ نتاعو في تونس, حبوه برشا توانسه grâce justement au style atypique par rapport aux autres modèles. اليوم بعد غياب 5 سنين donc يرجع لنا et c'est un bon timing parce que c'est la deuxième génération du nom. Donc la voiture elle est différente, elle est plus moderne, plus sophistiquée avec une touche de jeune et de connectivité اللي موجودة توا de nos jours في السيجمون هذا. فوالا تبدلت بون كما قلت دوك من برا من الداخل وزاد لا موتوريزاسيون. انا الحقيقه يمير اليوم حسيت اللي عندنا بلوس دو بويسونس كي سورت avec un excellent comportement routier. كيف تنجم تفسر لنا الاحساس هذا؟ Alors l'accès هذا c'est très simple, c'est la technologie allemande, donc grâce aux motorisations TFSI, donc l'injection directe d'essence avec turbo. Le gabarit de la voiture, le poids et le style de la voiture surtout jouent un rôle très important. يعني
تنجم تكون نفس الموتور على كهرباء اخرى مش تعطيك لو ميم روندو سكي ني با الكا في الان 1 هذيا زيد لا فيرسيون 30 تي اف اس نتاعنا هذيا sur une petite citadine comme ça le rendu il est nettement meilleur parce que la voiture elle est petite elle est maîtrisée avec un couple de 200 Nm. Donc ça donne une idée déjà sur la voiture. Ouais, on a une bonne nervosité, un bon passage des rapports Z avec boîte automatique. Nkamlou Emir Baham Haja, portefeuille Soum Karabetna Lyoum, je sais qu'il y a 2 finitions disponibles. Exactement. بالنسبة للA1, on va proposer pour la Tunisie 2 finitions, donc 2 niveaux de finition. La 1, la version finition City Line, et la version qui m'a déjà la version S-Line. Donc la différence, bien sûr, qui marque, c'est les options. C'est la même, on conserve la même motorisation et la même boîte sur les 2 finitions. Ce qu'il faudrait savoir, c'est que même en finition entrée de gamme, cette nouvelle A1, elle est super bien équipée. Les dernières technologies de connectivité, d'éclairage, etc. City Line. Actuellement, elle est exposée partout dans les agences agréées internes ou fait terminal, bien sûr. Et les prix de départ, donc, ils seront à 118 pour la City Line et 130 pour la version DC Lyon, la S-Line. D'accord, واضح. Merci beaucoup Emir. Voilà, حلقتنا نتاع اليوم وفات ان شاء الله عجبتكم انتم زاده دونك كان تحبوا تزيدوا تكتشفوا 7 1 موجوده في لي شوروم اوفيسيال للمارك الاوتوموبيل اودي وانا نعطيكم موعد الجمعه الجايه نفس الوقت نفس القناه pour de nouveaux essais. Salut. عيش ثنيتك مع شيل فيو سيف. أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب.